Tahu nggak sih, kenapa kita sering ngantuk pas dengar suara hujan? Ternyata, suara hujan itu disebut white noise. Suara alami yang konstan dan lembut, seperti desiran angin atau ombak. Nah, white noise ini bisa menenangkan otak dan mengurangi aktivitas yang bikin kita stres. Saat otak lebih tenang, tubuh pun ikut merasa nyaman. Dan akhirnya, ya jadi ngantuk deh. Jadi, kalau kamu lagi susah tidur, coba deh dengerin suara hujan. Siapa tahu langsung terlelap.